Kamwa Mosbey kole eng kasarta age tugul ne kawo barak dolayat kosir silingitab Kenya, kocham kwendi barak alyetab chaik, ole kaibor ine kaimetab kei eng mwaet kole anganda kikotestai kwo barak dolayat kosir silingitab Kenya, kotomo konyor kelchin kabatikab chaik. Keng'ololi nguni eng Kenya ko chaiyat inegei netegemeane emoni eng no kilen foreign exchange. Keng'ololi nguni ko dolait agenge eng silingit ko 152 shillings. Kenyit konye the same time ko kimi dolait 120. No ikere ile kotesak. Mkulima on average kelipani siling 20 kila arawa eng kiloit agenge nebo chaik. Tait kelipan kora no kilen second payment anan bonus, kong'etu kora komi yoto yo. Kosubkei ak Mosbey ko anganda mite barak alyetab chaik eng siret, komanyoru kelchin kabatikab chaik, ole mache ine kealchine kabatik silingishek chesire 30 eng kiloit age tugul, ak konyor kelchin kora eng bonus. Amune kotuyogei companies ak kolipan bei nemi ng'weny? Ane mameche akot ale takikany bonuses. Kimeche mkulima age tugul eng Nandi kikochi not less than siling 30 eng kiloit agenge. Sitaking'olole ng'alekab bonus, ko ngoek no kilen a different story. Ngot kolen makat akot kebe akoi factory siketepchi wakulima chechok, wa tayari kebe siketepchi wakulima chechok haki nenywan. Kounoto kosom ine kandoikab county nebo Nandi konamgei tugul eun, ole mache ine kechikil siretab chaik asikobit kenai amune asimanyor kelchin kabatikab chaik, anganda mite barak alyetab chaik, kosubkei ak dolayat nekikotestai kwo barak kosir silingitab Kenya. Ak asome viongozi wenzangu, komi senator nebo Nandi, komi women rep nebo Nandi, ak komi MP nenyu Marianne Kitany. Ameche asom viongozi ichu kenamgei ak kotebwech at the national level kele cartels iche chikikoim biikab kapchai anan factories ichu sai koname faida age tugul. Keng'ololi nguni ko average nebo kiloit agenge nebo chaiyat ko 3.24 dollars. Noton no ko nekit 500 shillings. This is the highest ever. Lakini sai ketumdoe mkulima chaik eng olimbo banda. Kong'eteke county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Nelson Tarbei.